আহক আজি আমি প্ৰতিযোগিতামূলক পৰীক্ষাত সোধা কিছুমান সংক্ষিপ্ত ৰূপ অধ্যয়ন কৰোঁ। ওকে, অবজেকশন কিল্ড। SMS, short message service। FIR, first information report। GB, gigabytes। CD, compact disc। WWW, World Wide Web। Aim, ambition in mind। Buy, be with you everywhere। OS, operating system। PAN, permanent account number। T, taste and energy emitted। IMEI, international mobile equipment identity। OTG, on the go। USB, universal serial bus। DP, display picture। LCD, liquid crystal display। RAM, random access memory। ROM, read only memory। ETC, etc। EG, exemplic gracia। HDMI, high definition multimedia interface। GPS, global positioning system। GIS, geographical information system। LED, light emitting device। যদি আপোনালোকে ভিডিঅ'টো ভাল পালে তেতিয়া লাইক আৰু সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব।